guys, we are back with The Boy Next World, episode 10, official finale. Last week, I was like, there is no way this is the finale. This must be a mistake. There must be 12 episodes. No, today is the finale. And from the teaser, it just looks like this is a breakup episode. So I'm confused. We are getting a special episode, but the special episode is not even going to be this Pooh and this Sir. It's going to be another Pooh and another Sir. So I guess we really have to resolve everything today. So yeah, let's watch this together. If you're watching this on YouTube, I'm only posting a highlight of my reaction, small screen. These are the rules from the production company. They give us reaction guidelines, so I have to follow the rules. If you want to watch my full uncut, uncensored reaction with more BLs, more than 2,000, please join my Patreon. This is where it's at. And yeah, let's go. Let's watch this together. ผู้ฟังพี่ก่อนนะพี่เซอร์ผู้ทำ I want to see what he has to say though. พี่เซอร์มาจากโลกคู่ขนานใช่ไหมตอบผู้สิใช่หรือไม่ใช่ตอบผู้ไม่ใช่ But then, you know, how did all of this happen? Do you think it happened because technically the parallel thing kind of came true still? ทุกอย่างที่พี่บอกว่าเราเป็นแฟนกันพี่โกหกผู้ใช่ไหม Don't you think though he had seen the other life? That's why he thought it could have been a parallel world. ฟังพี่ก่อนนะไม่เอาเดี๋ยวก่อนฟังพี่อธิบายก่อนพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะตอนนี้พี่คืนขึ้นไม่ฟัง I need to hear the story like Pooh, hear him ฟัง out. อะไรจากปากพี่เซอร์แล้ว I don't know why Pooh doesn't want to hear him out though. I need the full explanation to then make decisions in my head. ผู้ฟังพี่ก่อนนะปล่อยผู้ถ้าเรื่องที่พี่เซอร์บอกว่าพี่เซอร์หลักผู้ไม่ใช่เรื่องโกหกปล่อยผู้เถอะนะครับพี่ขอโทษ I feel like Pooh is losing his light. It's really cold now. No more yellow light. คนหลอกลวง I think this is Black Sir messing with White Sir's head. เรื่องระหว่างเราสองคนน่ะทุกอย่างมันเป็นเรื่องหลอกลวงใช่ไหมที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้จักกันไม่สิมีแต่ผู้ที่ไม่รู้จักพี่อ่ะแต่ที่พี่บอกว่าพี่รักผู้อ่ะทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องโกหกใช่ไหมพี่ทำแบบนี้ทำไมพี่มาหลอกผู้ทำไมพี่ตอบผู้มาสิพี่ทำอย่างนี้กับผู้ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับผู้ได้ยังไงไม่ใช่แบบนั้นนะผู้ไม่ใช่แบบนั้นเราเลิกกันเถอะผู้ When I said Pooh is losing his light, he had literally no light on him right now. So you see, it's kind of like true, but not so true, because I do think when he got hit by a car, he either went to Black Sir's body or he saw the vision of what could have happened from Black Sir. เป็นกูต่างหากที่ขี้ขาดไม่กล้าพูดจนถึงตอนนี้ผู้จะเกลียดกูก็ไม่แปลกเฮ้ยมึงอยากคิดงั้นดิวะผู้ไม่ได้เกลียดมึงหรอกกูว่าตอนนี้น้องแค่กำลังโกรธมึงอยู่อะ How would you know?
แล้วกูต้องทำยังไง How would you know how he feels? You can't read mine. You gotta get your boyfriend to read his mind to see how he feels. Meg Jin used his power finally for good. ไอเด็กจีนอะจะช่วยมึงได้ไหมวะกูว่าถ้าเป็นมันอะกูอาจจะยอมฟังก็ได้นะ Wow, he listened to me. กูไม่อยากโทรหามันอะมันดันพูดเรื่องไร้สาระอย่างอ่านความคิดได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้โกหกฮะมันอ่านความคิดได้จริงๆมันรู้เรื่องทั้งหมดของกูกับผู้มันไม่ได้โกหกเหมือนกูมึงไม่ต้องโทรเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็เพราะกูแล้วมึงจะไงต่อทุกอย่างทุกทางทุกวิธีที่กูทำได้วิมยังไงกูก็เสียน้องไปไม่ได้กูกลับไปเป็นคนเดิมที่ไม่มีน้องไม่ได้อีกแล้วThough he used to like talk a lot in his head in the previous episodes. ไม่ต้องระแวงแล้วก็ไม่ต้องระวังพี่ด้วยเพราะพี่จะบอกสิ่งที่พี่รู้สึกให้ผมฟังแล้วก็เพราะผมชอบพี่ผมเลยไม่อยากแอบฟังพี่อีกแล้วแบบนั้นมั้งมันเลยทำให้เสียงพี่หายไป Does that technically mean that he actually learned how to control it?ผมอยากได้ยินจากปากพี่นะว่าพี่คิดไงกับผมชอบผมบ้างไหมมึงก็พูดก่อนดิผมพูดไปแล้วไม่รู้เว้ยพูดไม่ได้ยินพี่ผมชอบพี่นะวันนี้ฝนตกผู้พกร่มไปด้วยนะขอบคุณครับ Is that why there's still the post-it note on top of it? You never touched it?เป็นพี่เองเป็นพี่มาตลอดทำไมอ่ะIf I found out that someone I liked had been stalking me for 3 years, I would never get with them ever.
and I would actually move and be very worried. ไม่มีเทพผู้พิทักษ์ไม่มีของนำโชคที่ผ่านมามันเป็นพี่ตลอดเลยใช่ไหมใช่ไหมI would like to actually see all the things he's been doing. ผู้พี่อาจจะพูดไม่เก่งผู้น่าจะรู้อยู่แล้วพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้จะเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูไหมพี่อาจจะอธิบายเป็นประโยคสวยๆไม่ได้ If he starts singing, I swear to you. เดี๋ยวพี่อาจจะทำให้ผู้โกรธพี่มากกว่าเดิม Is he gonna say it in a song? แต่พี่อยากบอกผู้มาตลอดเลยว่าพี่อาจจะเป็นแค่คนโกหกแต่สิ่งเดียวที่พี่ไม่เคยโกหกเลยคือพี่รักผู้คงจำไม่ได้ผู้รู้ไหมว่าผู้เป็นคนช่วยชีวิตพี่เอาไว้เป็นคนที่ทำให้ How long is this video? It's like 5 hours? พี่เกิดมาพี่ก็เป็นแค่เครื่องมือแก้แค้นระหว่างพ่อและแม่ไม่มีชีวิตไม่มีอิสระแต่ทุกคนก็มองว่าพี่เกิดมามีทุกอย่างโดยที่พี่ไม่ต้องพยายามไม่ต้องไขว่คว้าแต่นั่นมันไม่จริงเลยผู้เป็นคนเดียวที่รู้เป็นคนเดียวที่เห็นเป็นคนเดียวที่ปกป้องพี่ ว่าพวกมึงเพ้อเจ้อละพวกมึงก็แค่อิจฉาเขาที่ โอเค ผู้หญิงมาชอบพี่เขาเยอะเพราะว่าพี่เขาเก่งไม่ใช่หรอแต่พวกมึงก็ไม่รู้นี่ว่ากว่าพี่เขาจะเก่งขนาดเนี้ยเขาต้องพยายามขนาดไหนมันไม่มีใครเก่งมาก ผู้รู้ไหมว่านั่นคือครั้งแรกที่พี่ร้องไห้เพราะมีคนพูดถึงพี่ เรียนพิเศษ ที่จะได้รู้จักกันเลยทำไมเราถึงไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเลยผู้ But there was chances. What does he mean? There was never a chance. You never went to talk to him, so of course there was not a chance. There was so many chances. 5 years. What do you mean? I don't understand. Because in the Blackstars universe, he also has the same mom. อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะ And they were living together and they were perfectly fine. So if Blackster done it, then he could have done it too. พี่ไม่ได้มาจากโลกคู่ขนานแต่พี่แค่รักผู้ไม่ต้องยกโทษให้พี่ก็ได้ทุกอย่างพี่ผิดเองพอแล้วพี่เซอร์ไม่ต้องพูดแล้วอะไม่เอา
You gotta work on your endurance, mister. Is he gonna get run over by a car? พี่ครับ พี่เห็นพี่เซอร์ไหมไม่นะพี่เหรอครับ พี่เห็นพี่เซอร์ไหมครับ ไม่เห็นนะคะ เฮ้ยนี่มันไอ้คุณแฟนหมวยเซอร์นี่ว่า พี่ลมพี่เห็นพี่เซอร์ไหมพี่เห็นพี่เซอร์หรือเปล่า มาจับนี่ เห็นพี่เซอร์ไหม แล้วทำไมเปียกขนาดเนี้ยโอ้ยหยุดก่อนถอยไปก่อนถอยนี่น้องพี่จะบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ยว่าพี่เนี่ยสนใจแค่ปลาและอีกอย่างน้องก็เป็นแฟนเพื่อนพี่ไงพี่ไม่อยากผิดเพื่อนผิดผีเพื่อนเนาะไม่ตาย พี่เห็นพี่เซอร์ไหม โทรหามันดิ ก็ผมโทรไปแล้วอะแต่พี่เซอร์ไม่รับอะถามใครๆก็ไม่รู้อะพี่เห็นพี่เซอร์ไหมครับ บอกผมเพิ่มนะ โอ้ยนี่เขย่ากูไปนมกล่องเลยมึงนี่ไม่เคยมีใครเขาบอกน้องเลยไงฮะว่าอยากกลัวน้ำในตู้ปลาก็เวียนหัวเป็นนะเว้ยมันหาเลยวะเนี่ย This boy is weird. พี่เห็นพี่เซอร์เหรอ This is just a โ bit อ้ยนี่น้องใจเย็นพี่ปวดหัว พี่ก็ตอบผมสิ quirky. We still have to deal with the mom. Like, how are we gonna deal with the mom? And he still has a fiance, crazy fiance. อ๋อล่าสุดพี่เจอมันหน้าห้องเรียน Is he gonna เจอ drop ไม่ได้เข้าเรียนนี่ the cup again? And then they're gonna ใคร meet ไม่รู้แล้วก็วิ่งออกไปเลยอ่ะ ไปไหนอะ ไปไหน if he's วะ in the classroom. ไม่รู้ดิเฮ้ยนี่น้องนี่จะร้องนะเว้ยเดี๋ยวคนอื่นหาพี่แกล้งน้องอีกอย่าร้องโอเคเดี๋ยวพี่ช่วยคิดโอเคปะชีวิต How about his brother? How about Jin? Jin can read minds. Like, you need to just be with him all the time. Maybe Jin could locate him with his psychic powers. อ๋อนึกออกแล้วมันบอกว่ามันเนี่ยจะกลับบ้านไปตกลงแต่งงานกับคู่บ้านของมันความจำพวกนี้เป็นเลิศจริงๆว่ะไอ้โลมงั้นพี่ไปก่อนเจอกันไหม So this boy was like, let me marry that girl because... Sir, what are you doing, mister? I swear to you! ผู้เป็นไรปะเนี่ยพี่วิมพาผมไปบ้านพี่เซอร์หน่อยเดี๋ยวนี้เลย I feel like we're gonna have to kill mom and push her down the stairs. กินสิเซอร์เป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่ากินยาไหมผมอิ่มแล้ว สัตว์ฉันแล้วก็แต่งงานกับลูกแพร You know what's crazy is that Sir this entire time wasn't dating Poop to basically protect him from the mom, right? But how did the mom know about Pooh in the first place? It's because Sir was just stalking Pooh, so she found เดี๋ยว out. นี้นะ So might as well be with Pooh so then you can protect him while you're with him. Hey, what? I just have so many questions and I feel like none of my questions are gonna be answered. That was way too easy to get into that house.
Don't they have like a gate to get inside the garden? เฮ้ยบอยกูพี่เซอร์พี่เซอร์ เซอร์ นี่มันอะไรกันคะ Can she stop talking? I swear to you. ครูมาอยู่นี่ได้ไง Oh my god, I hate her so พี่เซอร์จะ much. เลิกกับผู้หรอครับเปล่าแล้วพี่เซอร์มีความคิดว่าจะเลิกกับผู้ไหมไม่เลยงั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น I feel like this has literally turned into a soap opera. พี่เซอร์จะไม่เลิกรักผู้ไม่มีทางผู้งั้นพี่เซอร์ก็บอกแม่ บอกคู่หมั่นของพี่เลยว่าเราเป็นอะไรกันพี่พูดได้เหรอตอบครับคุณแม่คะ พี่กับผู้เราเป็นแฟนกัน ผมมาแทนที่พี่ของผมแล้ว ละมิน ดีใจนะครับ ที่แม่ยังจำชื่อผมได้ แต่ในเมื่อแม่บอกว่า ถ้าจะปล่อยสมบัติชิ้นนี้ไป ก็ต้องเอาสมบัติชิ้นใหม่มาแทนที่ I don't understand, like, they're adults. Why are they just. She has no real power over them. They can do whatever they want. As soon as you turn 18, you do not have to do anything your parents say. คุณไอศูนย์คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ How does anyone get into this house? The gate must be แบบ open. นี้ได้ไงวะ ส่วนเป็นคนตัดสินใจเอง ใช่พี่ ผมตัดสินใจเอง ผมคุยเรื่องนี้กับพ่อมาสักพักแล้ว ที่ผ่านมาขอบคุณนะพี่ แต่ตอนเนี้ยผมทำเพื่อพี่บ้างแล้ว โซน ไม่ควรทำแบบนี้ แกคิดว่าฉันจะยอมไหม I just like dad knows what's going on, and he's like, okay, trade my son. ว่าคุณสองคน อย่ามาเหยียบที่นี่อีกออกไป คุณอยากให้ผมไปจริงๆเหรอ แลกตัวผมกับพวกเขาได้ไหมล่ะ Why does anyone have to trade anyone? Yo, y'all could just not do anything. She has no real power. All she has is money, but we don't care. We don't need money. What is she gonna do? If she does something, she can actually go to jail, so อยาก she has เอา no อัน real นี้ไป power. ก็เชิญแต่รามินต้องอยู่ สมบัติ I'm just. ต้องแลกด้วยสมบัติ How is any of these men taking her bullshit? Like, คุณแม่เราแพ้หรอ เดี๋ยว คะ ก่อนคุณ มาคุยกับคู่มั่นใหม่ของคุณก่อนสิ ปล่อยพูดบ้าอะไรเนี่ย ไปเถอะพี่ ที่เหลือผมจัดการเอง คุณอะมากับผม เซอร์ what does that mean? What is he gonna talk to her about? What? We have like 10 minutes left. What do you mean? โอ๊ยปล่อยกูโอ๊ย ใครก็ได้สนใจกูหน่อยเถอะ มึงสลอบบ้าเดี๋ยวมึง This cannot be the finale. I cannot accept this. ผู้จะไปไหน ผู้แค่จะไปซื้อน้ำให้พี่เซอร์อะเห็นพี่เซอร์อยากใช้ความคิด ไม่ได้จะหนีไปไหน แน่นะ ผู้อยู่นี้ได้ไหม
พี่ขอโทษพี่เซอร์รู้ไหมพี่เซอร์มีความสุขได้นะพี่มีได้เหรอพูดคือความสุขของพี่เซอร์ไหม So this is how we resolve everything. We just give away the brother. พูดคือความสุขของพี่ I thought they were gonna kill her. Just hire someone to run her over with a car. Isn't that what she's been doing all along? Try to run you over with a car? Just do that to her. งั้นพี่เซอร์จะมีความสุขตลอดไปเลยนะ Do you think we're gonna still get to see Black Sir before the end? ขอบคุณนะ Go back to the limbo? ผู้คือความหมายในชีวิตพี่นะ And we're just gonna do the dirty now? Just what? What? This is just. Y'all forgot the brother and traded his life? Like. Oh my god! เหนื่อยไหม หมายถึงเรื่องอะไร Bro traded his brother and then went back home to have ทำ sex. ไมทำได้เหรอ I'm just. คำตอบคือไม่ครับ พี่เซอร์ดูแลพี่มาตั้งหลายปีอะคงเหนื่อยกว่า พี่ไม่ห้ามโกหก พี่ก็อยากดูแลผู้นี่ แต่บางอย่างมันอาจจะมากเกินไปอะเก่ง How do you explain him knowing where his moles are? But because if he knows his moles, that means he's been like stalking him during the night when he was naked in the shower or something. That's the worry part for me. กางเกงนำโชค If you know someone's underwear, that's มันเคย creepy. ตกที่ห้องพี่อะ Okay. จริงเหรอ Okay. จริง Then he didn't stalk for that. That เรื่ was องไฟที่สะ just. โพกอะ Yes. What about that? Because that you cannot explain that. พี่เคยเห็นผู้เปลี่ยนเสื้อผ้าตอนงานกีฬาสีอะ จริงเหรอ I don't like that. พี่ก็เลยช่วยกั้นอยู่หน้าเต็งไง แล้วมีอะไรอีกอะ พี่เคยโดนรถชนเพราะว่า พี่เห็นโจรงัดรถผู้อะ Oh, so that's what happened in episode แล้วเรา 1. พูดเหรอ ที่ว่าไอ้โจรมันกลับมาแก้แค้นอะนะ Oh, that was just random thieves trying to steal a car. That was so random. ผู้เป็นอะไรหรือเปล่า กดพี่เหรอ But then, when he got in a car accident in the first coma, did he go to the limbo then? ผู้แค่ไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาพี่ทำเพื่อผู้ขนาดเนี้ยแล้วผู้ยังไปโกรธพี่อีกอะผู้ขอโทษนะผู้แค่เสียใจอะแล้วก็น้อยใจว่าทำไมพี่ไม่พูดกับผู้ตรงๆอะตลอดหลายปีที่ผ่านมาผู้คิดมาตลอดเลยว่าผู้โชคดีอะแต่ผู้ไม่รู้เลยว่ามีคนคนหนึ่งคอยดูแลผู้อยู่อะผู้ขอโทษนะ ที่รู้ตัวช้าอะ พี่ต่างหากที่ไม่กล้า ถ้าพี่ไม่โดนรถชนวันนั้น พี่ก็คงไม่เห็นอนาคตที่ต่างออกไป Okay, so he did see the future at that moment when he got hit by the first car. But he just saw it, or he took his body. ผู้สาบานได้นะว่าตอนนั้นอะแผลเป็นพี่เซอร์มันหายไปจริงๆอะผู้ไม่ได้คิดไปเองอะแล้วพี่เซอร์ก็ดูเป็นพี่เซอร์คนละคนอะ
พี่อาจจะไม่ได้มาจากโลกคู่ขนานแต่ถ้าพี่บอกว่า Okay. โลกคู่ขนาน I thought he was gonna come up with a freaking like ผู้จะเชื่อพี่ไหม that was me with makeup on. It's real, my friends. I told you since episode 1. Y'all were like, no, it's not real. It's real. I'm so scared of how this is gonna finish. I have like 100 questions for you after this episode ends. He's in the bathroom. Oh, he's making breakfast. We see the time thing that he has in the intro. I want to see Black Sir before we end this. I miss him. So we're never gonna explain why Jin can read minds, right? It's just a thing he does. ขอบใจนะ เรื่องอะไรครับ ก็ไอ้พวกชมรมนั่นไง ปากหนักไม่ยอมพูดเรื่องงบสักที นี่ถ้ากูไม่ได้มึงช่วยอ่านตัวเลขในหัวพวกมันนะ ป่านนี้กูก็คงปิดงบสมองไม่เสร็จสักทีอ่ะ ผมดีใจนะครับที่ได้ช่วย มึงได้ยินไหมว่ากูคิดอะไรอยู่ ไม่ครับ แล้วมึงไม่ถามหน่อยหรอว่ากูคิดอะไรอยู่ แล้วพี่คิดอะไรอยู่ล่ะครับ กูชอบมึง อะไรนะครับ กูคิดว่ากูชอบมึง I really love Jin so much and I could not care less about Wim. Like, I don't really care for him at all. But Jin, ถ้าผมขอพี่เป็นแฟนล่ะ I love him so much. เป็นแฟนกับผมนะครับ พี่ชอบผมไหม ดีใจจัง ที่พี่เป็นคนปากตรงกับใจ Sir in his denim. And Pooh in his yellow. Does that mean Black Sir when he said he's trying to find a universe where there's an happy ending? If this is the universe of the happy ending, don't you think that Black Sir is gonna want that body? Because I think Black Sir lost his Pooh in his universe. ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะพี่เซอร์จะตอบผู้ That's what I thought they were going to do when he was looking for him. ก็นั่นใครครับ น้องผู้กันเรียกพี่เซอร์รัตพี่ได้ยินผมไหม ถ้าได้ยินเนี่ย ส่งสัญญาณต่างดาวกลับให้ผมที I
เซอร์รักคนที่รักผู้กันครับ เอางี้เลยเหรอ เอางี้แหละ พี่พูดจริงนี่ It's kind of so sad that Sir doesn't have any memories of when he goes to Limbo, though. I wish he had his ผู้ memories. เชื่อพี่ พี่เชื่อพี่ I don't ไหม think he does. Does he? แน่นอนอยู่แล้ว Show me Black Sir. What is this? Give me a cliffhanger. Is Black Sir watching them? Oh, that's a special episode intro. I want to see Black Sir in the special episode. I don't care. I want to see him. I'm so disappointed we didn't see Black Sir in this episode. Okay. So I have many thoughts. Many thoughts. I will start with everything I loved about this show. So we can start off with the great thing about this, because there were so many great things about this show. And then I will talk later about the things that I didn't like. So then if you don't want to hear that, you can just stop my reaction. This is my favorite meme show. Out of all the shows we've watched, this one is my favorite. I think BossNoeul did such an amazing job. 10 out of 10. I think they were amazing in this show. I really loved it. I think this is the best plot of the meme shows we've ever watched. And I'm counting all of our shows, right? I'm counting Don't Say No, Foreign Type. I'm counting all of the shows. This is the best plot because it's fun. It's kind of crazy, it's supernatural, it's all over the place, and I love it. I love storytelling. My number one thing when I watch a BL is the plot. My number one thing isn't the ship, it isn't who is in it, it's the plot. The plot to me is everything. And I think this was a great plot. It had some, things I didn't like, but overall, it was really great. Cinematography, 10 out of 10. What a step up from other shows we got from MAME. The cinematography was insane. And as someone who really enjoys cinema and loves cinematography, this was such a gem. The color grading, things that you wouldn't notice if you're not really interested in that, but this show has a grain in it. So some shows back in the days, in the 90s, you would see it's filmed different from right now. When you see a show right now, it's all smooth, beautiful, blurry background, but back in the days, it was filmed on film. You would film on film, and now you film digital. And filming on film would make the footage grainy. You would have this type of grain. And they added this in the show. They added a grain. This is an effect that's added, and I think it's so good. Adding grain, adding color grading with the blue and the yellow and the light, and all those details about the water, the reflection of the water. Also, we did have in the last episode Black Sir saying, you have to find the light. Pooh is your light. And what is the last frame? It's literally Pooh and Sir
and the light at the back, but the light, if you watch, it's on the right, it's on Sir's side. So it means that Sir has finally found the light. I think it's great. I think we had amazing transition, the one where he falls on the bed and then he wakes up in the limbo. Those transition where Black Sir pushed him and then he went back to the universe, amazing. That transition where he had a car accident and then Pooh was like, you're not my sir, and then he grabbed his wrist when he came back. That great transition, like great transition. The Jin. I love Jin so much. What a great character. I thought the actor did incredible. I've never seen this actor before. I think he was amazing. I think his acting was amazing. His little smirk was amazing. He kind of had this cheeky face, which I thought was like so amazing. Just him reading thoughts and being a little bit cheeky about him knowing the thoughts. I thought just like you can really believe that he's hearing those thoughts. But if you think about it, when they filmed this, it wasn't like they were not saying, hey, this is what you're gonna hear. He has to pretend he's hearing something, but nothing is playing. Because obviously they have to grab with the microphone, they have to have the sound, so they can't actually say it. So that means his entire acting was without hearing the actual voice in the head. So it was so well done, so well done. Overall, I really love the best episode was the one where we had this montage of all the parallel universe. That was just amazing. Like, oh, that made me excited. Like I've not been excited that in a long time. That was one of the best episodes I've watched like in a long time. Such great transitions about all the sirs, and even the shots when he had the umbrella with the lights, like that was incredible. I loved it so much. Okay, so now that we've talked about everything I loved in the show, let me talk about the thing that I disliked. Number one, I would say again, I'm not surprised, but female characters. Unfortunately, Mame does not know how to write female characters. I mean, you know, it says a lot. It's the mom, not the dad. It's the mom that's the crazy person. Fiancée is crazy. Like, every female character always is just write a good female character. Like, I don't understand. But also, even if you give me an evil fiancée, make her smart evil. Don't make her stupid, petty. Like, she looked like a 12-year-old having a tantrum because she couldn't have dessert. I'm sorry, also the acting, just not that great from the actress, but yeah, the female characters, the entire plot of the fiancé should have been removed completely. Actually, the entire plot with the mom made no sense. Like, that was the plot hole that I just don't, still, after watching this, it just makes no sense. The mom, there's too much plot holes in this. You're telling me that Sir was stalking Pooh because the mom said they were never together. How did the mom find out he had a crush on Pooh? How? So he wasn't doing that to protect Pooh because the mom didn't know about it. So couldn't he have just dated him and then deal with the mom later? We see the mom trying to literally kill Pooh, right? And again, another character that doesn't go to jail. I'm sorry, but why is it that every show of Mame that we watch, no accountability whatsoever to people that commit crimes? Like a crime, foreign type, crimes, here, crimes, love in the air, kidnapping, crimes. And still nobody is going to jail, ever. Somehow the law does not matter in the BL world. Can we just have the mom getting arrested and that's it? They had to make the brother take the place. That made, like, I was just baffled. That made zero sense. Excuse me, but Sir, if he has time to stalk Pooh for 5 years, he has time to
gather evidence to put his mom in jail. Just my 2 cents on this. The whole stalking thing, I mean, I don't know. If it was me personally, I think it's creepy and I think it's just not okay. But I mean, I guess because somehow Sir is pretty and they actually end up together in the end, it's fine. What if Sir wasn't pretty and Pooh never liked him and was like, oh, then that would be a completely different discussion we would have because Sir would probably be in jail. I didn't really like the stalking part. I feel like they could have just rewrite some of the thing. Because technically Mame is adapting her books, right? She doesn't have to follow the books because she's also writing the show. She can change whatever she wants. It's her story. She can change whatever she wants. And I feel like because those books were probably released long ago, it should be readapted to fit 2025. I think some things need to be changed because, you know, we need to make better progress. Like people going to jail. The whole thing about the brother, like, okay, the brother, also I really did not like how the brother grabbed the girl, the fiancée, and then dragged her. I thought that was disturbing. I don't know if you guys thought that, but I thought that was disturbing because he took her and he was like, ooh, you're gonna be my fiancé. And I was like, oh my God, that is disturbing because the fiancé liked Sir, right? But she doesn't like the brother. So if the brother actually marries her, now she's gonna be, again, like, she's gonna be abused. So I thought that was disturbing, him taking her by and dragging her out. I didn't like that. The mom, bad character overall, didn't like her. Dad, useless character overall. I don't know. I think this ending could have been different. I just also didn't like. I think the NC scene was so misplaced. Like, we just had like the brother saying he's gonna take the place of Sir and he's gonna be the one that is gonna be the property of the mom. And then they just leave and have sex. Like, this was so misplaced. I was a bit... But yeah, that's pretty much it. I mean, there's still other things I didn't really like, but I did... You know, the good thing overpowered the bad things, I think. There's still a couple of other things I didn't like. The apology, I thought, you know, it didn't really move me at all, the apology. I think it was too long. I think because it was a video, I think it would have been better face to face. But because it was a video and then at the end he sang an entire song crying, I feel like they should have cut it short. It didn't really move me, but I think it's gonna move a lot of people. It didn't move me. I think it was a little bit cringy, but that's just my opinion. I think a lot of people are gonna still love it. And yeah, the character of Wim, also didn't really like him that much, but again, I think it's the writing. He was just a bit whining all the time. Didn't really care for him at all. Just didn't care for him. Now, if this was me, if I wrote this, here's how I would have ended things. I think we should have ended, first of all, just stop with the entire mom plot. There would be no fiancé plot because it actually didn't add anything to the plot at all. The fiancé could have been removed and it would be the same story. The mom would have been like an abusive mom and they would have found somehow evidence that she hired someone to murder Pooh, or they would have used Pooh as a bait and then they would catch her. She goes to jail. And then Pooh would have found out that Sir was stalking him this entire time and he was coming from parallel universe and he would have been so mad, they would have broken up. And then we would have ended with Sir getting into a car accident again, crossing the road in front of Pooh.
dying, go back to Limbo, we meet Black Sir, and then White Sir would be like, oh my god, no! And then Black Sir would push him, and he would go back, but he would go back in time 5 years to the day where Pooh dropped the cup. And then Black Sir would have said, here's your second chance. And White Sir would have picked up the cup and replied. This is how I would have ended. Yes! Because technically everything would have happened, but we would have gone back in time. So then none of the stalking would have happened, which would be better. And they could still find a way to take down the mom because he would know how to take down the mom in the future. And then he could say then to Pooh, I come from the parallel universe. But technically he could say, I come from the future. And then he would be telling the truth. So that's what I would have done. But yeah, overall, I did enjoy it. I think it was a great show. And yes, I really liked it. And I cannot wait for the special episode. I think it's going to be so good. As long as we don't have a crazy mom and a crazy fiancé, it's going to be amazing. But yeah, guys, let me know your thoughts. And thanks so much for watching. And I will see you in the next video.